מען גריסט נישט תשעה באב, אבער ס'איז דאנערשטאג פרשת ואתחנן און איך האף אז מ'האט שוין אויסגעפאסט יעצט מיט א גרויסע סעודה, משיח איז יא געקומען שוין צום סוף, כ'האף אזוי, און חס ושלום אויב נישט, האף איך אז די עולם האט נישט זיך צו שטארק, ס'איז נישט געווען צו שווער די תענית, און איך האף אז דאס איז שוין די לעצטע תענית, פארוואס זאג איך דאס? ווייל ס'איז אזוי ווי ער הייבט אן ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זאל זיין געזונט און שטארק יעדער איינער ס'איז די וויכטיגסטע זאך, און איך גיי יעצט פארלערנען זייער שנעל בקיצור נמרץ, טוט זיך אן seat belts, גייט מען לערנען דעם יום חמישי, ווייל ס'איז דא א עקסטערע שיעור, דער וואס האט נאכנישט געהערט, פאר תשעה באב, וואס דאס איז צוזאמגענומען געווארן אלע לימודים וואס מען מעג לערנען אויף תשעה באב, דאס איז א עקסטערע שמועס פאר זיך, דאס קען מען לערנען א גאנצן טאג. דאס איז דא א שיטה וואס זאגט אז טאמער האט מען א קביעות יעדן טאג ווען מען לערנט חק און מען וויל נישט פארפאסן דעם טאג, קען מען דאס אויך לערנען. און עס איז דא דער ניטער גבריאל שרייבט, ער ברענגט נאך פונעם הייליגן קאלובער רבי באר מנחם וואס זיין יארצייט איז נעכטן געווען, וואס מען האט גערעדט וועגן אים נעכטן, אז ער ער האט עס געלערנט אפילו אין תשעה באב איז ער געזיצן מעוטף בטלית ותפילין נאכמיטאג און ער האט געלערנט דעם חק לישראל, נישט קיין חילוק ווי עס האט מען געהאלטן האט ער געלערנט דעם חק ווייטער, און דער הייליגער סקווערער רבי האט אויכעט געלערנט דעם חק לישראל אפילו אין תשעה באב און אפילו אין אבילות, ווען ס'קומט צו חק איז דא א קביעות ווי ס'שטייט תמידים כסדרם אזוי ווי דאווענען דאווענט מען יעדן טאג. איז דאס אויך א חלק פון דעם, ס'איז א חלק פון די תמידות וואס מ'דארף טון. so אונז גיימיר אריינגיין יעצט, אונז גיימיר נישט לערנען די תרגום, מ'גייט לערנען straight אזוי ווי ליל שישי, און פאר די וואס האלטן שוין יעצט ליל שישי, קענען זיך מיטכאפן מיט דעם, אזוי אז מ'וועט לערנען די ליל שישי'דיגע שפעטער, העט מען קענען מיטהאלטן און זאל נישט פארפאסן די תורה און די נביאים און כתובים. אין די משניות וועט מען לערנען מער אזא style אזוי ווי ר' נחמן זאגט אז מ'זאגט די ווערטער האט מען שוין יוצא געווען, אביסל האט מען טראפקעלע מסביר זיין, אבער איך וויל ווי שנעלער, איך וויל נישט מטריח זיין די מענטשן, מטריח זיין וויל איך נישט מ'זאל געבן דריי שיעורים אין איין טאג דווקא אין תשעה באב, אבער זעט אויס אז ס'איז דא באהאלטן דא אסאך שמחה, פקידי השם שלום משמחי הלב, אז די אייבערשטער וועט אונז שיקן משיח'ן, וועלן מיר אונז האבן דריי געזונטע שיעורים מ'וועט קענען לערנען פלייסיג. זאגט די תורה הקדושה, ואתחנן, קאפיטל ד', פסוק ט ו, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, עס זאלט זיך אפהיטן, גוט אפהיטן, ענקערע זעלן, כי לא ראיתם, ווייל עטס האטס נישט געזען דארטן, כל תמונה קיין שום געשטאלט ביום אין דעם טאג דבר השם אליכם וואס דער אייבערשטער האט גערעדט צו ענק בחורב ביים בארג סיני מתוך האש פון מיטן די פייער. פן תשחיתום, טאמער וועט עטס פארדארבן ועשיתם לכם פסל, און עס מאכן א אויסגעהאקטע בילד, תמונת כל סמל, א געשטאלט פון יעדן צורה, תבנית, א געשטאלט פון זכר או נקבה, תבנית, א געשטאלט כל בהמה פון יעדע בהמה אשר בארץ וואס איז אויף די ערד, תבנית, א געשטאלט כל ציפור פון יעדן פייגל, כנף פון פליגל אשר תעוף בשמים וואס פליט אין הימל, תבנית, א געשטאלט כל רומש, רומש, באדמה, יעדע קריכעדיגע אין די ערד, תבנית, יעדע געשטאלט כל דגה פון יעדן פיש אשר במים וואס איז אויפן אין ים מתחת לארץ פון אונטער די ערד, ופן תשא עיניך, און עס ארויפקוקן אויבן השמים אין הימל וראית און דערזען, את השמש ואת הירח, די זון און די לבנה ואת הכוכבים און די שטערן, כל צבא השמים, און אלע, די גאנצע מיליטער פון הימל, ונאנחת, ווען עס וועט פארבלאנדזשעט ווערן והשתחוית חלילה וחס, עס זיך בינקן להם צו זיי, ועבדתם און דו וועסט זיי דינען אשר חלק ה' אלקיך אותם, דער אייבערשטער דיין גאט האט זיי צוגעטיילט זיי זאלן לייכטן לכל העמים, פאר אלע פעלקער תחת כל השמים, אונטער די גאנצן הימל. זאגט דער נביא ווייטער, היושב על חגי הארץ, דער וואס דער זיצט, דער אייבערשטער וואס רוהט אין הימל, על חגי הארץ, אויף די אויף די רינדעכיגקייט פון די גאנצע וועלט, ויושבי כחגבים, און פון אויבן, פון די פערספעקטיוו פון אויבן קוקן אויס אלע מענטשן פיצעלע מורישקעס אזוי ווי היישעריקן, הנוטה כדוק שמים, וואס האט אויסגעשפרייט ווי א דינע הויט דאס הימל, וימתחם כאוהל לשבת, און עס האט פארשפרייט ווי א געצעלט צו זיצן אונטער דעם, די אייבערשטער האט איר געדארפט, האט איר געדארפט. דער אייבערשטער האט דיר געדארפט דינען. הנותן רוזין לאין, דער אייבערשטער מאכט די הארן זאלן ווערן צו גארנישט, דער גרויסער הארן, דער קעניג און דער דאס איז גארנישט. שופטי ארץ כתוהו עשו, די אלע שופטים פון דער וועלט זענען ממש ווי פארפוסטקייט, אף בל נטעו זענען אזוי ווי זיי וואלטן נישט געווען פאר איינגעפלאנצט, אף בל זרעו, אפילו נישט פארפלאנצט, אפילו נישט איינגעפלאנצט קיין טראפקעלע, אף בל שורש בארץ גזעם, זייער ווארצל בלייבט נישט איינגעווארצלט אין די ערד, זיי קענען נאך עפעס וואקסן דערויף, ס'איז פערטיג, ס'איז out, ס'איז over, וגם נשב בהם ויבשו, און אויף איין בלאז פון ווינט, פיו! קענען זיי ווערן אויסגעטריקנט ושערה כקשת תסעם, און א שטורם ווינט טראגט זיי אוועק אזוי ווי שטרוי. ואל מי תדמיוני ואשוה, צו וועמען קענט איר מיך צוגלייכן זאל זיין צו אים גלייך, יאמר קדוש, צו זאגן זאגט דער הייליגער גאט פון די אידן, שאו מרום עיניכם, קוקטס ארויף אויבן אין הימל. ראי און עס צו זען, מי ברא אלה, ווער האט עס באשאפן? אין היינטיגע צייטן קענסטו מיט א מיט א ווי הייסט עס א telescope ארויפקוקן דו זעסט billions of שטערנס אלע זאכן billions און billions of שטערנס, ווער האט דאס אלעס באשאפן? וואס גייט דא פאר? מי ברא אלה? המוציא במספר צבאם, דער אייבערשטער וואס אונז האבן נישט קיין אהנונג וויפיל numbers זענען דא אפילו, אבער דער אייבערשטער האט א צאל אויף יעדן איינעם, לכולם בשמות יקרא, אויף יעדן איינעם האט ער א נאמען געגעבן, מרוב אונים ואמץ כח, מיט וועגן די גרויסע כח און קראפט, איש לא נעדר, פעלט נישט קיין איינער פון זיי, פון די אלע שטערנס, אדער נאך א פשט איז, אז דער עתיד לבוא, קיין איש, קיין איד וועט נישט פעלן צו זען די גרויסקייט פונעם אייבערשטן. יעצט גייען מיר אריין אין כתובים, תהלים ק"ח, פסוק ג'. עירו הנבל וכינור דוד המלך זאגט, איך שטיי אויף צופרי, וויאזוי דוד המלך אויפגעשטאנען, כינור היה תלוי במטתו של דוד, ס'איז געווען א טין כינור אויבן, ס'האט געמאכט די ווינט איז ארויסגעקומען א רוח צפונית, און ס'האט געמאכט די מוזיק שפילן, האט ער געזאגט, וועק מיך אויף, וועק מיין וועקער זייגער, מיין מוזיק וועקט מיך אויף, ווען? העירה שחר, לאז מיך אויפוועקן די פרי מארגן, אדער העירה שחר, דורך דעם וואס איך דיי דאס טון, וועק איך אויף שחר, וואס איז שחר? די גאולה. דורך דעם וואס אונז האמיר צום אויפשטיין אין די פינסטערניש, העמיר עס לאזן די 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 מוזיק, די די שירות, די תורה, די תשבחות, די די תהילים, די אלע זאכן, אויפוועקן די גאולה, די גאולה, רבותי, אונז האלט מיר יעצט אינמיטן תשעה באב דא, אונז וועקט מיר אויף די גאולה שוין, אונז וועקט מיר, זעמיר שוין נאך דא פארדעם, אונז זעמיר שוין ותיקין דא, אונז גרייט מיר זיך שוין אן אויף דעם גרויסן שחר, אויף דעם גאולה שלימה, אודך בעמים השם. איך וועל דיך לויבן רבונו של עולם צווישן אלע פעלקער, די אלע פעלקער וועלן זען ווי אזוי אונז לויבן מיר דיך, ווייל זיין מרחב בלאומים, און זאל מיר זאל מען זיך דינען צווישן אלע nations דארטן וועלכע באגלייטן די אידן אויף ירושלים, די עס טייטש אלע nations זאלן מאכן די אידן זאלן באגלייטן און ארויפגיין צו ארץ ישראל, און אלע זאגן ווייסט, עטס דארפטס אהיים גיין, עס איז ענקער לאנד, עטס דארפטס אהיים גיין, מען גייט שוין אהיים, קינדערלעך הגיע זמן גאולתכם, אידעלעך, אידעלעך, רבי איד, אהיים, די מוזט שוין גיין, די מוזט שוין צוריק גיין אהיים, גיין אלע פעלקער וועלן דאס שוין איינזען אויך, כי גדול, ווייל ס'איז נאך גרעסער מעל השמים, פון איבערן הימל חסדך דיין גוטס, ועד שחקים, און ביז צו די הימל וואס הייסט שחקים, וואס די גמרא רעכנט אויס דארט אלע levels פון הימל. ועד שחקים, אמיתך איז קלאר דיין אמת, רימו על שמים אלוקים, ווער דערהויבן רבונו של עולם איבערן הימל צו ווייזן פאר יעדן איינעם אז דו געוועלטיגסט איבעראל און אויף אלע הימלען, ועל כל הארץ כבודך, און באווייז דיין כבוד שוין אויף די גאנצע וועלט, למען יחלצון ידידיך, א כדי דיינע ידידים, דיינע באליבטע אידישע קינדער, זאלן ניצול ווערן פון אלע צרות. הושיעה ימינך, העלף מיר מיט דיין רעכטן האנט, וענני און ענטפער מיך פון אלע די תפילות וואס איך בעט און אלע ישועות זאל שוין זאל שוין קומען, משיח זאל שוין קומען. יעצט גייען מיר לערנען מסכת בכורות, מיר גייען מיר זאגן, ס'איז דא רעדט מען פון 12 פרקים. בכורות פרק ו', וואס? 12 משניות, 12 משניות, און דאס גייט מען יעצט לערנען דא. אויף אלע משניות, און בעצם גייט מען רעדן דא ווען מען שעכט א בכור טאר דארף מען וואטשן צו ס'איז דא א מום צו נישט, ער גייט אויסרעכענען אלע מומים וואס זענען דא א מום וואס מען מעג יא שעכטן מען טאר נישט שעכטן די אלע זאכן, so אלו מומין שוחטין את הבכור, די מום וואס מען גייט יעצט אויסרעכענען קען מען שעכטן די בכור, נפגמה אזנו מן הזכות, א זכות נישט זכות, זכות זאגט מען יא נאר זכות איז די איינגעבויגענע ווייכע ביינדלעך פון די אויערן. so נפגמה אזנו מן הזכות אבל לא מן העור, נישט נאר, נסדקה, ס'איז געווארן נסדק, איבערגעהאקט, אף על פי שלא חסר כאטש ס'פעלט נישט, נקפה מלא חרשינו אזא לאך אזוי גרויס ווי א חרשינו אזא קערנדל, או שיבשה עס אויסצודריקן, איזה יבשה וואס הייסט אויסצודריקן, כל שתנקה ואינה מוציאה טיפת דם, ס'איז געלעכערט אבער ס'קערט נישט ארויס קיין בלוט, רבי יוסי ברבי משולם אומר, יבשה ס'פארטריקנט שתהא נפרחת, אז ס'זאל זיין צוברעקלט. משנה ב', ריס של עין שניקב, אדער שנפגם, אדער שנסדק, הרי בעיניו דק תבלל, חילזון נחש, חילזון נחש איז א שלאנגען פלעק הייסט עס, ועינב, אדער אזא אזוי ווי א וויינטרויב קערל, ואיזה תבלל, וואס הייסט א געמיש, תבלל ועינב, וואס הייסט לבן וואס איז ווייס, א פוסק בסירה וואס האקט איבער א בלויע רינג די רינגל, ונכנס בשחור און ס'גייט אריין די שווארצע אפעל, אדער בשחור ביי די שווארצע אפעל ונכנס בלבן ס'גייט אריין די ווייסע, אינו מום עד שכמום, שאין מומין בלבן, ביי די ווייסע איז נישטא קיין פארהאן קיין פעלערן. משנה ג', חברבד, דאס איז א ווייסע געפינטעלטע layer אין די אויגן, והמים הקבועים און די שטענדיגע וואסער דאס גייט ארויף אויפן אויך ווייסע פינטלעך, ס'מאכט קאלער די זעהן, די צוויי זאכן זענען מומים, איזהו חברבד הקבוע, כל ששהה שמונים יום, ס'איז שוין דארטן אכציג טעג, ובכן ואנטיגנוס אומר, בודקין אותו, מען טשעקט עס בכור מיט די פינטעלעך שלוש פעמים דריי מאל בתוך שמונים יום אין אכציג טעג, ואלו המים הקבועים, אכל, אויב ער האט געגעסן לח, קודם האט ער געגעסן די פייכטע היי, ויבש, און נאכדעם האט ער געגעסן די טרוקענע היי, של גשמים, א רעגן פעלד, לח, די פייכטע ויבש, און די טרוקענע היי, של שלחים, א פעלד פון וואס מ'דארף וואסערן, אכל יבש, ער האט געגעסן די טרוקענע, ואחר כך. און נאכדעם האט ער געגעסן אויך א לח, געגעסן די פייכטע, אינו מום, עס הייסט נאך נישט מום עד שיאכל היבש אחר הלח, נאר טאמער ער וועט עסן די טרוקענע און נאכדעם די פייכטע. משנה ד', חוטמו, אויב אין זיין נאז, שניקב, איז געווארן א לעכעלע, אדער שנפגם, ס'איז געווארן אפגעקראצט, שנסדק, ס'איז געווארן צעשפאלטן, שפתו, אדער אויב זיין ליפן, שנקפה, שנפגמה, שנסדקה, חוטיו החיצונות, זיינע front ציינער, שנפגמו, זענען געווארן אפגעקראצט, זענען געווארן אביסל אפגעבראכן, או שנגממו, אדער זענען געווארן אפגעשניטן אן די ווארצלען. די צוויי זאכן זענען מומים, והפנימיות, און די אינעווייניגסטע ציינער, וועלכע מען זעט נישט, מען זעט נאר ווען די בהמה עפנט די מויל אינגאנצן, שנעקרו, זענען געווארן אויסגעריסן מיט דעם ווארצל, מיט די root canal, מאכט א מום. רבי חנינא בן תרדיון אומר אין בודקין מן המתאימות, פון די צווילינג ציינער און ווייטער, איז מען שוין נישט, טשעקט מען נישט ולפנים און ווייטער, אך לא המתאימות, אויך די צווילינג ציין אליינס, איז מען נישט בודק. משנה ה', נפגם הזובן, או עריה של נקבה במוקדשים, נפגם הזנב, מן העצם אבל לא מן הפרק, או שהיה ראש הזנב מפציע עצם, או שיש בשר בין חוליא לחוליא מלא אצבע. משנה ו', אין לו ביעים, או אין לו אלא ביע אחד, רבי שמואל אומר, רבי שמואל זאגט, רבי שמואל זאגט, אם יש לו שני כיסים יש לו שתי, יא, יש לו שתי ביעים, אין לו אלא כיס אחד, אין לו אלא ביע אחד, רבי עקיבא אומר, מושיבו על קיזו, מען זעצט אים אוועק אויף זיין אונטן, ממעך, און מען קוועטשט אזוי, אם יש שם ביע, סופו לצאת, מה, גייט, צום סוף גייט עס ארויסגיין. מעשה, שמיח, מען האט געקוועטשט ולא יצאת, ונשחט ונמצא דבוקה בכתלים, והתיר רבי עקיבא, ואסר רבי יוחנן בן נורי, משנה ז', בעל חמש רגליים, אויב ער האט פינף פיס, או שאין לו, אויב ער האט נישט אלא שלש נאר דריי, ושרגליו קלוטות און זיין פיס זענען רינדעכיג בשל חמור, אזוי ווי ביי אן אייזל, והשחל און א בכור, השחל והכתל און א כתל וואס הייסט דאס? אייז השחל שנשמט ירכו, זיין דיכט איז ארויסגעצויגן געווארן פון פלאץ. וחסיל, שאחת מהן חוסף גבוה, משנה ח', נשבר עצם ידו, די האנט ביין איז צובראכן געווארן, די פאדערשטע פיס, ועצם רגלו, אף על פי שאינו ניכר, מומים אלו מנה עולא האט אויסגערעכנט די מומחה עולא ביבנה, והודה לחכמים די חכמים האבן מסכים געווען צו דעם, ועוד שלושה הוסיף אמר לו, לא שמענו את אלו, די דריי האבן מיר נישט געהערט, את שגלגל עינו, די בכור וואס זיינע אויגן איז עגול כשל אדם אזוי רינדעכיג ווי א מענטש, ופיו, זיין מויל דומה לשל חזיר איז ענליך צו א מויל פון א חזיר, ושניטל רוב המדבר, אז ס'פעלט די גרעסטע חלק פון די חלק של לשונו פון זיין צונג. ובית דין של אחריים, אמרו הרי אלו מומין. משנה ט', מעשה איז געווען א מעשה מיט א בכור שעל לחי התחתון עודף על העליון, ושלח ר' שמעון בן גמליאל לחכמים, ואמרו הרי זה מום. אוזן הגדי, די אויער פון א ציגעלע שהיתה כפולה, ס'איז געווען געדאפלט, אמרו חכמים בזמן שהוא עצם אחד מום, ואם אינו עצם אחד אינו מום. רבי חנניה בן גמליאל אומר, זנב הגדי, די וויידל פון א ציגעלע, שהוא דומה לשל חזיר, ושאין בה שלש חוליות, אדער די וויידל איז נישט קיין, ס'איז נישט דא דריי רינגעלעך, ס'איז נישט אפגעטיילט אין דריי טיילן, הרי זה מום. משנה י, רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, את שגבלת בעינו. דער בכור, וואס א ווארצל איז אין דא זיין אויג, ושנפגם עצם ידו ועצם רגלו, ושנפסק עצמו שבפיו, די ביין פון זיין מויל איז איבערגעהאקט, עינו אחת, איין אדער זיין איין זיין איין אויג גדולה איז גרעסער איז גרויס, ואחת קטנה איינס איז קליין, אזנו אחת גדולה איין גרויסע אויערן ואחת קטנה, במראה און אין אויסזען, אבל לא במידה אבער נישט נישט בלויז מיט די מעסטן, רבי יהודה אומר אחת מבעיו גדולה כשתיים בחברתה, אזוי ווי צוויי אזוי ווי אנדערע צוויי דאפלט basically, ולא הודו לחכמים. משנה י א, זנב העגל, די וויידל פון א קאלב שאינו מגעת לארכוב, וואס האט דערגרייכט נישט צו די פיס connection דארטן, אמרו חכמים כל מרבית עגלים כן, כל זמן שמגדילים הן נמתחות לאיזה ארכוב אמרו, רבי חנינא בן תרדיון אומר לארכוב שבאמצע הירך. על אלו מומין אויף די מינע פעלערן שוחטין את הבכור, מעג מען שוין בכור, פסולי בקדשים נפדין עליהם, קען מען אויסהייבן משנה י ב, אלו שאין שוחטין עליהן לא במקדש ולא במדינה, חברב"ד, א ווייסע געפינטלטע layer אויף די אויגן, והמעיים שאינם קבועים, וחוטיו הפנימיות שנפגמו, אבל לא שנעקרו, ובעל גרב, ובעל יבלת ובעל חזזית, וזקן וחולה ומזוהם ושנעברה בו עבירה, חלילה וחס, ושהמית את האדם, על פי עד אחד, וואס הייסט המית את האדם וואלט מען אים געדארפט הרג'נען, נאר מען רעדט פון על פי עד אחד, או על פי הבעלים, וטמטום ואנדרוגינוס, לא במקדש ולא במדינה, רבי שמואל אומר אין מום גדול מזה, נישטא קיין גרעסערע מום פון דעם, חמור מאינו בכור, אנדרוגינוס הייסט נישט קיין בכור, ווייל ס'איז נישט קיין מעיל, אלא נגזז ונעבד, מען מעג אפשערן און ארבעטן מיט אים, ווייל חכמים האלטן אז אנדרוגינוס הייסט נישט קיין זכר נישט קיין נקבה נאר א בריה בפני עצמו. זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר, מסכת בכורות דף ל' ו עמוד א', אמר רבי אלעא, לא היו מוחזקין בו שהוא בכור, ובא אחד ואמר שהוא בכור ממו אמו, נאמן, מאי קא משמע לן שהפה שאסר הפה שהתיר, וואס מיר זאגן אז ער זאגט, ס'איז א בכור, און ס'איז האט אויך א מום. זאג איך, אה, ער וואלט נישט געדארפט זאגן ס'איז א בכור, אבער האט יא געזאגט מילא איז דער פרשה שווער, תניא אונז האבן זיך געלערנט, האשה שאמרה, א פרוי זאגט אשת איש הייתי, איך בין אמאל געווען חתונה געהאט, וגרושתי אני יעצט בין איך א גרושה, אבער זי וואלט נישט געדארפט זאגן דאס, קיינער האט נישט געוואוסט, וויבאלד זי האט עס געזאגט, נאמנת גלייב איך איר, ווייל ווייל זי אז זי האט נישט געדארפט זאגן, זי האט עס דאך געזאגט, גלייב איך אויך אז זי איז א גרושה. שהפה שאסר הוא שהפה שהתיר. מאי טעמא התם הוא דאיבעיא לא אמרה, אז זי וויל וואלט זי נישט געדארפט זאגן אבל הכא דלא סגי דלא אמרה ודקדשי מחוץ לא אוכל, אימא לא הפה שאסר הוא, קא משמע לן, דאי משום הכי הוה שדי בי מומא דנקרא ואכיל ליה. מתקיף לה רב מרי בר רב אשי, מאי שנא מהאי גברא דאוגר ליה חמרא לחבריה, וואס איז די חילוק צווישן דער וואס האט געדינגען א אייזל פון זיין חבר ואמר זאגט אים לא תיזול באורחא דנהר פקוד איכא מ גיי נישט אויף די west side highway זיל באורחא דגרש ווייל דארטן איז דא וואסער זיל בגרש באורחא נעם די FDR דנרש דליכא מיא ווייל דארטן איז נישטא קיין וואסער אזל באורחא דנהר פקוד איז יא געגאנגען דארטן נהר פקוד ומת חמרא און די אייזל איז געשטארבן ואתא ואמר ליה זאגט אויב סיי איז געשטארבן, איך בין געגאנגען טאקע באורחא דנהר פקוד אז איך בין יא געגאנגען דורך די west highway, אבער אין מי און מיא לא הוה, ס'איז נישט געווען קיין וואסער דארטן. so ער איז מודה אין דעם, וואלט נישט געדארפט מודה זיין, ואמר רבא מה לי לשקר, אי בעי אויב וויל ער דען, אמר באורחא דגרש, אז ער זאגט ווען ער איז געגאנגען די אנדערע וועג און פערטיג, וואלט ער געווען דאס, און וויבאלד ער זאגט אז ער איז געגאנגען דארטן, גלייב איך אים אויך אז ס'איז נישט געווען קיין וואסער, ואמר אביי, מה לי לשקר במקום עדים לא אמרינן, הכא השתא, התם ודאי איכא מיא, הכא ודאי שדי בי מומא. חששי, מקום חששי אמרינן לא, אמרינן מה לי לשקר. זאגט דער זוהר הקדוש, רבי חייא אמר רבי חייא, זוהר ואתחנן דף רס"ה עמוד ב', רבי חייא אמר רבי חייא זאגט האי מאן דבעי ליתמסר אורחיה איינער וויל זיך אפהיטן זיין וועג, לא יעבור על מיא דאשדרן קמי פתחא, ער זאל נישט גיסן דארטן פאר זיין טיר אזעלכע וואסערן, בגין דתמא שרי חד שידא דארטן איז רוהט א שין ד' והוא בין תרין דשן בפתחא, ער שטייט צווישן די צוויי טירן פון הויז, ואנפוה לקבלה דפתחא, און זיין פנים. ואנפוה ווי איז עס? און ער שטייט צווישן די צוויי טירן, און ער קוקט, ואסתכל כל מה דעבדין בבית, ער קוקט אלעס וואס טוט זיך דארט אין הויז, ולא ליבא ליה לאיניש לישדי מיא בין תרי לתרעא, און עס איז נישט גוט פאר דעם מענטש אז ער זאל אויסגיסן וואסער צווישן די צוויי טויערן, רבי יצחק אמר מים צלילין לית ליה בה, קלארע וואסער באדערט אים נישט, והוא דלא ישדי לאורח קלנא, ער גיסט נישט אויס קיין קלארע וואסער דרך בזיון, ווייל. ער האט נישט קיין רשות זיך אויפצופירן מיט בדרך בזיון פאר די חיצונים. רבי יצחק מיינט רבי יצחק מיינט צו דיר מאי טעמא? בגין דאית ליה רשות לנסכא ווייל די מזיקים האבן א רשות צו מזיק זיין טאמער גייט מען אויסגיסן דארטן אומריינע וואסער. ולא עוד אלא דאהדר רישא לקבל ביתיה נאר די שין ד' דרייט זיך ארום זיין קאפ קעגן די הויז, בכל מה דאסתכל אתתלטי, און יעדע זאך וואס ער קוקט ווערט געשאלטן, תלת מאה ושיתין וחמש שמשין כחשבון ימי שעתא, אזוי ווי די חשבון ימי שנה פון די מי חמה פון איז דא שס"ה, שין סמך ה', אית ליה, דהא שליט עליה, וואס איז שולט דארט און שטייט ביים טיר און ער וויל אים מזיק זיין, וכולהו נפקין עם בר נש, און יעדער גייט ארויס מיט דעם מענטש, כד נפיק מתרעא דביתיה ווען ער גייט ארויס פון די טיר, גייען מיט שין סמך ה'. מזיקים. אמר רבי אלעזר, כל דא בעי קודשא בריך הוא לאנטרא לן ישראל. אלעס האט דער אייבערשטער געוואלט אז זאלן היטן אויף די אידן, ואתקין שמיה קדישא לעילא דאורייתא, און מען זאל לייגן דארטן די שם קדוש וואס איז אין די תורה, וואס דארטן ווערט געשריבן די תקנות פון די מזוזה, פאר איר אפהיטן דארטן, וכתבתם מזוזות ביתך ובשעריך, ואורייתא כולא חד שמא קודשא איהו. די תורה אליינס איז דאך איין גרויסע שם קדוש, און מאן דאשתדל באורייתא אשתדל בשמיא, ווער ס'איז עוסק אין תורה איז דאך עוסק אין די שם הקדוש, און במילא איז ער protected, תא חזי, בעי בר נש בפתחא דביתיה לישמר שמא קדישא. א מענטש דארף ארויפלייגן אויף זיין טויער דארטן די שם קדוש וואס איז די פרשת שמע והיה אם שמוע וואס שטייט אין די מזוזה, דאיהי מהימנותא דכולא דארטן שטייט די גאנצע אמונה פון קבלה עמך שמים עול מצוות, דהא בכל אתר דשמא קדישא אשתכח, אין יעדע פלאץ וואו די אייבערשטער'ס נאמען געפינט זיך דארטן, זיון און בישין לא משתכחי תמן, די אלע חצונים, די אלע שלעכטע מזיקים, קענען נישט דארטן זיך געפינען, ולא יכולין לקטרג לבר נש, און זיי קענען נישט מקטרג זיין פאר א מענטש, כמו דכתיב לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באהלך. מזוזה איקרי אתר דפתחא דביתא שריא. מזוזה ווערט אנגערופן א פלאץ ביים טויער פונעם הויז דארטן רוהט ער, כגוון דלעילא, אזוי ווי אויבן איז דא א וואס איז דא א פתח אין די בית עליון וואס ווערט אנגערופן מזוזה, און דאס איז גמטריא שם אדנא. אתר דפתחא דביתא עילאה שריא מזוזה איקרי, דארטן רוהט אויך די מזוזה, דהא תקונא דביתא פתחא דביתא, וואס דאס איז די פתח הבית וואס איר וועג גייט ארויף אויבן צו די בית די בית פון די אצילות. מההיא מזוזה ערקין מארי נימוסין. און פון די מזוזה דארטן אנטלויפן די די מארי דדינין קמי דלא משתכחין. די די פון די מזוזה אנטלויפן די אלע די מחצונים די אלע די אלע מזיקים. לקבל דא לסתר און קעגן דעם דא אונטן, קרבנש אסכם מזוזה לפסח לבית, ווען א מענטש זאגט דארט מזוזה ביים טיר, והאי שמיה קדישא רשום בעזבו און זיין שם הקדוש איז דארטן ארויפגעשריבן דארט מיט זיין אותיות האי בר נש אתעטר בעיטרא דמאריה, אזא מענטש באקרוינט זיך מיט דער קרוין פון זיין האר, ולא קרבין לפתחא דביתיה זינא בישין און ס'איז דא א שמירה אז ס'קומען נישט צו דארטן די אלע מזיקים ולא משתכחי טמא זיי געפונען זיך נישט דארטן, וועגן דעם לייגט מען ארויף א מזוזה, וואס דעם איז דארטן שטייט דארטן שם קדוש און דאס protect אונז אז ס'זאל נישט קומען צו קיין מזיקים דארטן. וועגן דעם טאמער איינער חס ושלום זעט אז עפעס גייט פאר דארטן אין זיין הויז און עפעס געשעהן נאכאמאל נאכאמאל זאגט מען גיי check די מזוזות, ווען מען check ט די מזוזה זעט מען אז ס'איז טאמער ס'האט א פסול'ע מזוזה דעמאלטס פעלט פון די שמירה. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק י ד, אין המקרא רשאי, דער וואס רופט אויס פאר די כהנים עד שיכלה אמן בפי הציבור, ווען ער הערט אמן, דעמאלטס קען מען, ווען מען רופט אויס די כהנים ווען די גאנצע אמן האט שוין געענטפערט, ווען די גאנצע ציבור האט שוין געענטפערט אמן. ואין הכהנים רשאים להתחיל בברכה. עד שיכלה דיבור מפי המקרא, ואין הציבור עונין אמן עד שתכלה הברכה מפי הכהנים, מען דארף געבן space פאר יעדן איינעם, ואין הכהנים מתחילים בברכה אחרת עד שיכלה אמן מפי הציבור, מען הערט אמן און גייט מען יאיר, ואין שליח ציבור רשאי לענות אמן אחר הכהנים, דער שליח ציבור אליינס ענטפערט נישט אמן, ער שטייט ביי תמיד ער רופט אויס יברכך וישמרך, די גאנצע עולם זאגט אמן, אבער דער שליח ציבור ענטפערט נישט, כשאר אזוי ווי די אנדערע פון די פאלק, שמא תטרף דעתו, טאמער ער האט זיך פארמישן, ולא ידע איזה ברכה מקרא עושה, נישט וויסן ווי קומט next דא, ווי האלט איך דא, נאר מיר זענען focus אויף די, אויף די baby, focus אויף די, אויף די פסוקים דארטן, אין פסוק שני אויב פסוק שלישי ווי מען האלט די צווייטע און די דריטע פסוק. סעיף ב', אין כהנים רשאים להחזיר פניהם מן הציבור. די כהנים טאר זיך נישט אויסדרייען זייער פנים פון דער ציבור עד שיתחיל שליח ציבור שים שלום, ווען דער שליח ציבור הייבט אן שים שלום טובה דעמאלטס דרייען זיי זיך צוריק, ואין הכהנים רשאים לעקור ממקומם, טאר נישט ארויסגיין פון זייער פלאץ עד שיגמור שליח ציבור שים שלום, ווען דער שליח ציבור ענדיגט שים שלום, ביז דעמאלטס דארפן זיי בלייבן דארטן, ואין רשאים לכוף קשרי אצבעותיהם עד שיחזירו פניהם מן הציבור, זיי מוזן האלטן די האנט אזוי ביז ווילאנג זיי דרייען זיך ארום אוועק פון ציבור, און בתקנת רבי יוחנן בן זכאי שלא יעלו הכהנים לדוכן, אז די כהנים זאלן נישט ארויפגיין צום דוכן און בסנדליים מיט זייערע שיך, אלא עומדים יחפים זיי שטייען דארט בארפיסיג, כשיהיו הכהנים מברכים את העם, ווען די כהנים גייען בענטשן די פאלק לא יביטו בעם זאל מען נישט קוקן אויפן פאלק, אויפן עם, ולא יסיחו דעתם, זאל נישט מסיח דעת זיין, אלא יהיו עיניהם כנגד הארץ, כעומד בתפילה, מען זאל קוקן אראפ אזוי, ואין אדם רשאי להסתכל בפני הכהנים, א מענטש טאר נישט קוקן אויף די פנים פון די כהנים בשעה שהם מברכים את העם, ווען זיי בענטשן די פאלק, כדי שלא יסיחו דעתם, זאל נישט מסיח דעת זיין, אלא כל המתכוון לשמוע הברכה, ומכוונים פניהם כנגד פני הכהנים, זייער פנים איז מכוון קעגן די פני כהנים, ואינם מביטים בפניהם, און מען קוקט נישט אויף זיי, ווי אין די היינטיגע צייטן האט מען א טלית אריבער, אין בית המקדש האט מען נישט געטארט קוקן ווייל דעמאלטס האט מען געזאגט די שם הוויה, מען קען בלינד ווערן, היינט אפילו מען זאגט נישט די שם הוויה, נאך אלץ איז איז מען זאל נישט זאל מען קענען מען זאל נישט מסיח דעת זיין, קוקט מען נישט. סעיף ד', אם היה הכהן המברך אחד מתחיל לברך מעצמו, טאמער די כהן. נאר טאמער ס'איז נאר דא איין כהן וואס גייט צום צדיק און מתחיל לברך מעצמו, זאל ער זיך זאל ער אליין אנהויבן די ברכה און די חזן זאל נישט זאגן די ווארט כהן. און שליח ציבור מקרא עושה מילה ומילה כמו שאמרנו אז די זעלבע זאך יברכך השם בשם היו שניים או יותר, אויב עס געווען צוויי אדער מער כהנים אינם מתחילים לברך זאלן נישט אנהויבן צו זאגן די ברכה עד שיקרא להם שליח ציבור ואומר להם כהנים עם קדשך אומר והם עונים און זיי זאגן ברוך אתה ואמר און זאגן יברכך והיא מקרא עושה מילה במילה על הסדר של מנהיג אזוי ווי עס האבן שוין פריער געזאגט מוסר לעבן ספר חסידים סימן קנ ו אם תראה שלושה דורות ולמעלה א מענטש האט זעהן ער האט דריי דורות וואס גייען איינער נאכן צווייטן זה אחר זה כולם תלמידי חכמים אלע זענען תלמידי חכמים ואחר און נאכדעם זעהט מען זרעם עם הארץ ער האט זיך א ליידיגייער דער אייניקל לא תאמר דברי חכמים בטלים שאמרו לא ימושו מפיכם ומפי זרעכם ומפי זרע זרעכם אז שוב לא יפסק התורה מהם שטייט דאך קלאר אזוי פארוואס ווייל טעם שהם מתחתנים עם משפחה שאינה הוגנת אמאל דא א מענטש וואס איז זיך מתחתן מיט א משפחה וואס איז נישט אזא הוגן, כהן, ואמרו חכמים רוב בנים דומה לאחי האם, עס קען זיין אז די ברודערס פון די מאמע האט נישט געטויגט, לפיכך בניהם עמי הארצות, עמי הארצות, כיוצא באליהו אלקים וחסידים שנאמר והחוט המשולש לא מהר ינתק, ואם תראה שפוסק מדור רביעי ירא שמים וחסידים בידיעה זאל ער וויסן שהתחתן עם מי שאינו נתחתן, אז ער האט זיך נישט מחתן געווען מיט די ריכטיגע משפחה, כגון שאין ירא שמים וחסיד לפיכך עושה דרכך, לפיכך יתחנן אדם על עצמו, א מענטש דארף זיך אייביג בעטן אויף זיך, ועל זרעו אויף זיינע קינדער, ועל זרע זרעו, בכל יום יעדן טאג, לזווג, מען זאל האבן א גוטן זיווג, הערסט? יא, הערסט? בזיווג ירא שמים, זאל האבן א גוטע ירא שמים, עם תורה גמילות חסדים, תורה גדולה ממקומך, attention שדכנים, אפילו אין תשעה באב מעג מען מאכן שידוכים. כי על שלשתם נאמר מחוט המשולש לא מהרה ינתק, כי שלש תיבות שוות בגימטריא, די דריי ווערטער זענען גימטריא די זעלבע, יראת איז גימטריא די זעלבע ווי תורה, און די זעלבע גמטריא ווי גמילות חסדים, כי שקולים יראה וקטורת גמילות חסדים, כתיב יראה, ראשית חכמה יראת השם שכל טוב וכל עשיהם, הרי יראה קדמה, כתיב מי יתן והוי לבוב מזה להם לא יראה אותי, כתיב מה השם אלוקיך שואל ממך, וואס בעט ער שוין, כי אם לא יראו וגומר, ללכת בכל דרכיו אלא אהבו, לא נאמר לכל עושים אלא לכל עושיהם, א יראה שכל טוב וכל עשיהם, למען תשכילי בכל אשר תעשה, ברוך השם לעולם, אמן ו... אמן.